Sebakang pohon daunnya rindang, lebat buah serta bunganya, walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang, apo gunonyo? Asam kandi, asam galugur, katigo asam siriang-riang, manangih mayat di pintu kubur, menyesal diri tidak sumbayang. Daun kemumu di tepi parik, jatuah malayang lasi daronyo, walau ilmu satinggi langik, kalau tak sembahyang, apo gunonyo? Elok-elok mambalah talang, talang jan sampai patah duo. Elok-elok tagak iyo sumbayang, jan sampai jatuah ka dalam narako. Dek lah sumbayang mangko jatuah ka narako mah. Sumbayang nan baa, sumbayang yang lalai. Lalai waktunyo, lalai rukun jo saraiknyo. Awak ndak baraja, ndak mangaji urang sumbayang, awak sumbayang. Baa nan sumbayang nan sabananyo mah, amak jo apak-apak. Mangkonyo dalam pangajian tuo, urang tarekat Syattariyah, pangajiannyo ado mah, ado pun nan wajib diketahui bagi urang sumbayang, salapan parakaro. Seandainyo kito-kito nan sumbayang awak, ndak jaleh dek awak nan salapan tu, mako sumbayang kito ndak ado artinyo, ibu apak, sacaro pandangan urang tasawuf, sacaro pandangan urang tarekat, ibu-ibu apak-apak. Mano nan salapan? Nan partamo, mangetahui zat sumbayang. Yang kaduo, mangetahui sifat sumbayang. Yang katigo, mangetahui hakikat sumbayang. Nan kaampek, mangetahui buah sumbayang. Nan kalimo, mangetahui siapa yang manyembah. Nan kaanam, mangetahui siapa yang disembah. Nan katujuah, mangetahui apa yang dipersembahkan. Nan kasalapan, mangetahui tampek manyambah. Iko paralu kito kaji ko, Mamak. Bagi apak-apak ambo, amak ambo yang pernah mangaji jo almarhum Abuya Anustan Marajo Padang Magek, beliau adalah mambuka kajian tasawuf, mancari Allah jo Allah. Labiah dahulu, ibu-ibu, bapak-bapak, ambo mohon maaf, seandainyo nanti dalam pangajian tasingguang dek ka naiak, talantuang dek ka turun, kato kareh kok mangisia, kato lunak kok manyingguang. Maklumlah, di bibia indak bapaga, di lidah indak batulang. Banyak kecek ado nan sasek, banyak rundiang ado nan sumbiang, banyak kato ado nan latok. Sabalum banyak perkataan yang akan diucapkan, sabalum panjang langkah yang akan kito tampuah, labiah dahulu ibu dan bapak, ambo dari lubuak ati nan paliang dalam maminta maaf kabake kito basamo. Bagi ibu dan bapak, lagi maaf lah. Lai, alhamdulillah, kalau maaf lah diagiah, insya Allah, sapanjang tubuah, sapanjang bayang-bayang, berapa ilmu yang Allah pitaruahkan ka dalam dado ambo, mako sabanyak tu lah kaji nan ka kito danga. Elok-elok pai ka parak, tutua ladang kai jua, diambiak ka ulu tangkai ladiang. Elok-elok amak-amak jo apak-apak dalam manyimak. Kok lai ambo tasabuik di nan bana, jadikan guru sarato jo pambandiang. Tapi nyampang bakato ambo di nan bukan, campakkan sajo manjadi sarok di halaman. Sungai Batang di Kampuang Guguak, sinan talatak dahulunyo. Batanang-tanang ibu bapak duduak, ambo ka mulai babicaro. Si ka duduak di tangah padang, dimakan urang tangah ari. Duduaklah amak jo apak-apak batanang-tanang, ambo ka mulai ka mangaji. Iyo mangaji dek Pak, Bu? Iyo, laki jam bara awak mangaji ko? Sudah, dah. Laki sudah. Ah, iyo lamo, Pak. Kalau laki sudah ko lamo, Pak. Tapi kalau 2 jam, 3 jam tu sabanta. Tapi kalau laki sudah lamo. Sudah jam 3 lai, Pak, Pak. Kalau di minggu yang bapak laki jam 2. Sabana lai. Ado ambo lah takau. Sebab suaro ambo kini persentasenyo cuma 25% lai. 75% suaro tu lah habis, lah terkuras. Ah, karano ampia satiok malam indak ado perenyo mancaritokan tentang Isra dan Mi'raj ka urang banyak. Jadi wajar ibu bapak-bapak, suaro lah mulai parau. Jadi kalau di ambo agak satangah jam atau 1 jam, tapaso kito mandanga sajo. Iyo, Pak, Bu? Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, pado malam kini, sasuai kito sabalik mupakat kito sadonyo, siang manjadi angan-angan, kok malam manjadi buah mimpi. Kito adalah suasana memperingati Isra dan Mi'raj. Isra dan Mi'raj, ibu-ibu, bapak-bapak, adalah peristiwa yang sangat dahsyat yang tajadi di Rasulullah di usia beliau 51 tahun, 8 bulan, 13 hari. Yaitunyo beliau dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk manyapuik sumbayang limo kali sahari samalam. Namun, ibu bapak-bapak, Isra dan Mi'raj basabab mangko manjadi, babijo mangko nyo tumbuah, babatang mangko nyo kambang. Ah, panyababnyo Isra dan Mi'raj ko, ibu bapak-bapak, ambo cari dalam kitab, ado tigo parakaro panyabab terjadi Isra dan Mi'raj. Yang pertama adalah batangka langik jo bumi. Nan kaduo adalah batangka malaikat nan barampek urang. Nan katigo adalah Nabi Muhammad dilanda tahun dukacita. Yaitunyo bakato urang Minangkabau, malang sakijok mato mujua sapanjang ari. Tarakhir Nabi Muhammad ko di nan malang, ah, malang yang menimpa beliau adalah beliau kematian istri yang tercinta, yang bernama Siti Khadijah. Khadijah, ibu bapak-bapak, urang nan paliang rancak di nagari Makkah, urang nan paliang kayo di nagari Makkah. Tapi kekayaan Siti Khadijah ko nyo habiskan demi kepentingan Islam. Sahinggonyo harato Khadijah ko dibawo dek Nabi Muhammad untuk menegakkan Islam, sampai Siti Khadijah ko jatuh miskin. Ambo cari dalam kitab sejarah, Pak. Khadijah ko urang kayo malindak sampai jatuh miskin. Karano awak lah bansaik, karyawan ndak tagaji lai, pembantu ndak taupah. Sahinggonyo nan karyawan lah pulang ka rumah masing-masing, pembantu lah pulang lo ka rumah masing-masing. Ndak ado lai petugas di rumah, pembantu baso kininyo. Dek karano pembantu ndak ado lai, karyawan lah baranti tagak, tapaso Khadijah turun ka dapua, mancuci piriang pariuak sanduak, manyapu rumah nan pangkok basarok, mamasak nasi, maabuih aia, tapasolah Khadijah yang turun tangan lai. Pada suatu hari Nabi Muhammad pulang, ibu bapak-bapak, diketok pintu dek Nabi. "Assalamualaikum." Ndak tadanga dek Khadijah, rumah batingkek tigo. Sampailah Nabi Muhammad ko mangucapkan salam tigo kali baturuik-turuik. Karano tigo kali sapatah kato tak dijawab dek Khadijah, ruponyo amak-amak jo apak-apak, Khadijah ko asyik di dapua, duduak mancangkuang mancuci piriang pariuak sanduak. Karano ndak didanga dek Khadijah, Nabi Muhammad langsuang nyo dorong pintu, naiak Nabi Muhammad ka rumah. Dipareso istri dalam biliak ko takalok bagai ndak ado. Dicaliak ka ruang tamu ndak ado basuo. Sampai Nabi Muhammad manuju ka arah dapua. Ruponyo amak-amak, nan Siti Khadijah ko duduak mancangkuang asyik mancuci piriang pariuak sanduak. Di siko Nabi Muhammad manangih mangaluarkan aia mata. Taisak Nabi Muhammad ko manangih. Tadanga dek Khadijah, di ma lah urang manangih ko, eh. Ditinggaan pariuak sanduak, galai jo piriang, Mak, dicari sumber tangisan. Ruponyo Nabi Muhammad manangih di baliak pintu, tasanda ka dindiang. Di sinan tapandang dek Khadijah suaminyo, aia mato jatuah badarai, jatuah ciek, jatuah lah duo, jatuah lah tigo, ampek jo limo, basahlah baju tantang dado. Di siko batanyo Khadijah bakeh suaminyo Nabi Muhammad, "Oh, junjuangan, baa mangko manangih? A nan takana di Uda? Ndak bahagia Uda jo awak?" "Lai, Khadijah." "Tu baa mangko Uda manangih?" "Wahai Khadijah, Uda manangih mancaliak nasib angkau. Dahulu angkau urang kayo malindak, pitih banyak, arato sambuah, ndak kenal dengan piriang, ndak kenal dengan dapur, angkau hanyo tahu barasiah sajo. Nan kini, wahai Khadijah, sajak ambo nikah jo angkau, sajak ambo naiak ka rumah iko, angkau lah miskin, angkau lah malarat, angkau lah susah dek gara-gara ambo, wahai Khadijah. Itu yang mambuek Uda manangih, Khadijah, oi." Nan kato Khadijah, "Oh, junjuangan, usahlah manangih juo, ambo ikhlas. Sadatiak ndak ado raso panyesalan, samiang ndak ado raso kecewa. Sagalo arato ambo nan punah angkau bao untuak manegakkan Islam. Kuniang bukan dek kunik, lamak bukan karano santan, bukan kuek sapi karano jari. Lillah karano Allah. Jangankan harta ambo, wahai junjuangan, jangankan kekayaan ambo, angok yang mambuek ambo iduik ko, seandainyo Islam mambutuhkan angok, supayo nak tagak Islam di nagari Makkah ko, angok yang dimintanyo. Ambo relakan nyawa ambo lapeh dari tubuah ambo, asalkan Islam berjaya di nagari Makkah." Ko hebatnyo Khadijah ko, Pak. Khadijah siko lai takah tu lah, tu. Oh, sagalo kito Khadijah nan di balakang. Lai takah tu lah awak demi Islam. Bacaliak je nak. Manga ka punah arato untuak Islam, Pak. Mangaji anak di TPA, MDA, Pak, Bu, 10.000 sadakah ka guru sabulan. Amuah 4 bulan bagai indak babayia. Ado bana dimintak di anaknyo, ang kecek anak. Bato tiok sabanta mamintak pitih jo guru ang tu. Makan pitih ni ndak? Dikeceknyo jo guru makan pitih. Akhirnyo bareh, Mak, dek kadok bana mamintak iuran mangaji, ah, baranti sudah mangaji lai. Itulah kini abah amak jo apak-apak. Apo dapek kito contoh Khadijah ko, ah. Inyo mangabihkan sagalo hartanyo demi kepentingan Islam. In tansurullah yansurkum. Siapa orang yang menolong agama Allah, inyo pasti ditolong oleh Allah Subhanahu wa Taala. Allah pernah berkata dalam hadis kudusnya, ada kecek Allah, "Wahai para manusia, wahai para hamba-Ku, tolonglah agama-Ku, akan Kuselesaikan urusanmu." Pengen masalah awak diselesaikan Allah, pengen urusan kito capek salasai, baik dunia walau akhirat, mako tolonglah agamo Allah ko. Baa caronyo manolong agamo Allah, Pak? Kalau di zaman Nabi kito baparang, angkat senjata, ambiak tombak dan busur anak panah, bacakak jo urang kapia di galangan parang. Itu saisuak di zaman Nabi. Kini ndak ado bantuak itu lai, Pak. Zaman lah merdeka, ndak ado awak ka bacakak main pisau lai. Ah, lai. Kito manolong agamo Allah ko zaman kini, a caronyo lai, adalah mangajak dan mambawa urang ka nan elok. Kok takalok dijagoan, kok lupo diingekan, kok salah jalan diluruihkan. Jan diangkuik urang ka jalan nan salah, mangkonyo iko tamasuak in tansurullah yansurkum. Kok ado tadanga urang wirid pangajian musajik, dipangaruhi urang ko. Eh, ka surau awak lah, ka musajik awak lah, ado pangajian kini. Ah, ko lah tamasuak awak in tansurullah yansurkum, mambawa urang ka nan elok, maangkuik urang maramaikan masjid dan musala, lah tamasuak awak in tansurullah yansurkum namonyo, manolong agamo Allah awak namonyo. Iyo, Bu? Iyo, Pak? Ako Khadijah patuik kito contoh. menghabiskan segala harta demi kepentingan Islam. Ah, sabulan jaraknyo, Pak, Khadijah maningga, maningga lo pihak keluarga Nabi yang paling dakek jo Nabi ciek lai. Sia tu amak-amak jo apak-apak? Abu Thalib. Abu Thalib urang bagak di nagari Makkah, kato badanga parangai baikuik. Wakatu Abu Thalib iduik, mak, Nabi Muhammad ko marajalela, bebas dalam menegakkan Islam. Karano tulang pungguang urang bagak di nagari Makkah. Pernah Abu Thalib ko mangaletak urang kafir. Abu Jahil, Abu Lahab, Abu Qatadah, Abu Sufyan. Tagak Abu Thalib ko di ateh Ka'bah ditunjuak idanyo urang kafir banyak. Saudara-saudara Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Qatadah, Abu Sufyan, Muhammad adalah anak ambo. Inyo menegakkan Islam di nagari Makkah awak. Siapa di antara kalian yang menghalangi, yang memusuhi, mangko batantangan jo ambo. Ditapuak dado dek Abu Thalib, amak jo apak-apak, manggaretek jantuang Abu Jahil jo Abu Lahab. Sahinggonyo sajak katiko itu, Nabi Muhammad ko ka bagak dalam menegakkan Islam. Tapi baa bagaknyo amak jo apak-apak, nan Abu Thalib ko mendukung Islam 100%. Islam diakui sebagai agama yang betul, tapi nan inyo ndak namuah masuak Islam. Kalau anehnyo, Pak, Islam ko diakui agamo yang hebat, tapi nan inyo sendiri ndak namuah masuak Islam. Berulang kali Nabi Muhammad mengajak dan membawa, sampai babuih muncuang Nabi Muhammad mengajak. Namun Abu Thalib ko, Pak, barajo ka hati, basutan ka mato. Lah tergeletak di tampek tidua, kato sakik-sakik, diajak lo dek Nabi baliak. "Oh, Paman Abu Thalib." "Iyo, Muhammad." "Nan kini apak lah tergeletak di tampek tidua. Kudaraik lah mulai abih, paratian lah mulai kurang. Apak alun pernah mangucapkan duo kalimah syahadat. Mambana ko Pak baco lah sakali." "Indak, Muhammad. Angkau tagak jo lah Islam tu bara talok di angkau, nan ambo jan elok-elok." "Dek Pak, mabana ambo ga sakali jadinyo, Pak." "Indak, Muhammad." "Oh, Pak Kanduang, oi. Seandainyo apak mati kini, aja sampai bilangan sudah, gantang panuah cupak balajuang, arwah berpulang ka rahmatullah. Apak alun mangucapkan duo kalimah syahadat, nyampang ko barangkek nyawo dari tubuah, mangko apak baranang di narako, indak babongka amuah salamo-lamonyo. Mabana ambo, Pak, ga sakali jadinyo." "Indak, Muhammad." Dek karano lah tigo kali maajak pamannyo masuak Islam, Nabi Muhammad ko kanai tegur Allah. Berang lo Allah kabake Nabi, turun ayat seketika. Apa bunyi ayat? Bismillahirrahmanirrahim. Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha man yasha. Yang artinya, kata Allah, bahwa sesungguhnya engkau, wahai Muhammad, tidak akan mampu menunjuki orang-orang yang engkau kasihi, tapi Sayalah, nan kata Allah, yang akan menunjuki orang-orang yang Aku kehendaki. Apo bilo Ambo yang manunjuakan, indak ado tanago yang mampu untuk menyesatkan. Apo bilo Ambo yang menyesatkan, indak ado tanago yang mampu untuk menunjukkan. Hidayah itu, wahai Muhammad, adalah milik Aku. Badakuak angok Abu Thalib, aja sampai bilangan sudah, mati dalam keadaan kafir, alun pernah mangucapkan duo kalimah syahadat. Ako lai ibu bapak-bapak, nan hidayah memang milik Allah. Sedangkan Nabi Muhammad ndak berhasil merangkul pamannyo masuak Islam. Makonyo awak selaku umat beliau, awak cuman takalok manjagoan, kok lupo maingekan. Kok tadorong disintak, kok anyuik kito pintasi, mak. Itu tugas awaknyo, mangajak dan mambawa urang ka nan elok, ndak buliah talampau tinggi. Sakali duo kali sudah, kalau didanganyo, alhamdulillah, kok indak, gantilah. Karano baa mangko takah tu, nan hidayah apabila lah turun ka hati seseorang, baa bana awak maelo. elok kan elok, ndak didanganyo doh. Tapi kalau hidayah turun ka hatinyo, indak tuanku nan mangajak, ndak Buya Gadang yang mambawa, urang kampuang biaso sajo jo mamak jo bapak, tapi tahujam dalam hatinyo nan paliang dalam, kesadaran muncul, sadar datang ibu bapak, takana iduik tak ka mati, tabayang akhirat balai isuak, barubah piil perbuatannyo, rajinnyo ibadah, rajinnyo ka masjid, rajinnyo baca Al-Quran. Ako nan hidayah mamak jo bapak, nan Allah turunkan ka hati manusia. Iyo, Bu. Nan ka indak tu bamaja indak. Kadang lapi anak karengkang, minantu mada lah urabi, suami jadi baco lai. Alemak nasib lah sudah dari Allah, kito cuma hanyo takalok pandai lupo maingek-an. Nabi Muhammad paman sendiri tak mampu dibawanya. Nabi Nuh anak kandung sendiri, mamak Kinaan namonyo, ndak bisa nyo mambawa masuak Islam dek ibu bapak-bapak. Mangkonyo awak salaku umaik Nabi Muhammad takatulok. Awak ndak lo buliah talalu mamaso urang ko doh. Ambo urang alhamdulillah, ko indak tu ka baa lai juo. Mandoa dek kini malam, nyampang ko suami dapek nan bada, dapek anak nan tangka, dapek keponakan nan pacakak, dek kini malam kito badoa kapado Allah. Ya Allah, ya Rahman, turunan juo lah hidayah ka ati anak ambo tu nan laui. Sabana madah, disuruah sumbayang nyo malawan, disuruah puaso paruiknyo lapa. Ya Allah, turunkan hidayah ka dalam hatinyo. Ah, ikolah nan kito arok, ibu bapak-bapak. Sajak mati urang nan baduo ko. Jadi, Isra Mi'raj ko, amak-amak jo apak-apak, paralu ambo sampaikan, yang paling gadang adalah mandanga caritonyo. Dalam sabuah hadis Nabi mangatokan, "Man sami'a mi'raji wajabat lahu yaumal qiyamah syafaati." Bahaso awaknyo, siapa orang yang mau mendengarkan kisah Isra dan Mi'rajku, mako wajib bisuak di kampuang akhirat ambo tolong. Berarti kalau kito danga mamak carito Isra dan Mi'raj ko, sajak di awal sampai Nabi pulang magrib sumbayang, bautang Nabi ka awak, Mak, yaitunyo di akhirat awak ka ditolongnyo bisuak, di akhiratnyo kito syafaat daripado baliau. Akolah mamak jo apak-apak mandanga carito Isra dan Mi'raj, bukan hanya sekedar memperingati. Ado lo kadang-kadang, Pak, Isra Mi'raj ko kan sakadar mamperingati. Baa nan sakadar? Diimbau buya, dipanggia tuanku, datang ustaz, dibaco mamak tentang Isra Mi'raj saketek. Ah, Nabi manyapuik sumbayang dalam keadaan sadar, indak mimpi, indak manghayal. Ah, dialiah carito ka nan lain lai. Ah, tu namonyo sakadar mamperingati namonyo. Nan gadang bana, Bang, mandanga carito batang Isra dan Mi'raj. Kalau dibaco sajak di awal, Pak, sampai Nabi pulang magrib sumbayang, ndak 5 jam ndak tamaik caritonyo lah. Mangkonyo ambo di bagian daerah Batipuah Ati, Batipuah Baruah, Padang Panjang sakalilingnyo, kalau di bulan Rajab ko mah, ado urang tu yang maminta ampek kali pertemuan. Inyo pengen mandanga carito Isra Mi'raj ko sajak di awal sampai sudah. Ah, balalah carito ko mak dari ali sampai ka ya. Mulai Nabi mak, kini kan lah mulai, Bang. Sabab Isra dan Mi'raj tajadi dulu, Bang. Alah balangkai, Mak, tigo buah di lakangnyo lah balangkai, lansuang tahun dukacita sakali, Mak. Ah, tu gak sakali pertemuan 2 jam. Latiah bana urang mandanga, takantuak tibo guok mandatang. Ah, kok mangaji juo, ndak ado aratinyo doh. Ah, 2 jam sudah, pulang. Sambuang minggu depan gak 2 jam lai. Lanjutkan caritonyo. Ah, 2 jam sudah, lanjuik minggu katigonyo 2 jam. Berarti 8 jam waktu ibu bapak-bapak untuak manamaikkan carito Isra dan Mi'raj ko. Anak kini, barakalo di ambo nyo lah. Kalau ambo tamiai kini mungkin awak ndak takao. Ya ndak? Kito lo dah apa? Ibu, bapikia, cari jam tu. Baik, jam bara ni ka pulang, nah, pulang dari kana ya. Hanyo ko dapek sakali-sakali ka musajik, mak, banta dari kana, kasua dari bayangan. Iyo ndak? Tapi, Mak, sajak mati urang baduo ko, Mak, Khadijah lah maningga, Abu Thalib lah mati. Anteh bana angan rang kapia kabake Nabi Muhammad. Bakato urang Minangkabau, ijuak indak basaga, lurah nyato tak babatu. Muncuang tadorong, kato talompek, Nabi Muhammad dipandang sabalah mata. Sainggonyo mak rapek urang barampek urang. Sia nan rapek? Abu Jahil, Abu Lahab, Abu Qatadah, Abu Sufyan. Bawa alai. Khadijah lah mati, Abu Thalib lah maningga, salamo ko urang baduo ko mangalangi awak. Sagan awak di Khadijah, haratonyo banyak, bautang awak ka inyo dak talakik mambayia doh. Takuik awak di Abu Thalib, dari tak bataknyo manjijia jantuang dek. Kini baa lai urang baduo ko ndak ado, ka kito pangan Muhammad. Nan kato Abu Sufyan, Pak Abu Jahil, kalau pandapek ambo Muhammad ko rancak kito bunuah. Kito penggal kapalonyo, kito cancang organ tubuahnyo. Sabab kalau kito pabiaknyo marajalela di nagari Makkah Muhammad ko, alamaik tagak agamo baru, tersingkir agamo niniak moyang awak. Sabab wakatu itu mah, Islam di nagari Makkah tu adalah sabagai agama yang baru. Makonyo urang-urang kafir tu mah, inyo ndak rela agamo baru tu tagak di kampuangnyo, kalah agamo nenek moyangnyo. Sahinggonyo mah, baniaiklah urang ko untuak ka mambunuah Nabi. Nan kato Abu Jahil, kalau kito barampik jo mambunuah Muhammad ko, dak takawa dek kito lah. Nyo paneka baliau. Salah-salah masuak, tapi rusuak dia. Tu lah. Ancak awak panggia masyarakat nagari Makkah ko. Sagalo nan bagak bapangaruah di nagari Makkah ko, kito adoan sidang pareno di balai-balai. Capek tu carito, Pak, disebarkan surat undang di Abu Jahil. Di hari H rapek mah dipimpin di Abu Jahil. Nan kato Abu Jahal, saudara-saudara, bapak-bapak, gadang indak dibawo gala, ketek tidak disabuik namo. Bahwasonyo pado malam kini sangajo kami imbau, ado kaba nan ka dibukak, carito nan ka disampaikan. Bahwasonyo Khadijah lah mati, Abu Thalib lah maningga. Salamo ko urang baduo ko mangalangi awak untuak Muhammad. Nan kini urang baduo ko dak ado. Ka kito pangan Muhammad ko lai. Manunjuak urang di suduik surang. Pak Abu Jahil, yo. Suruhnyo, jadi, ambo punyo pandapek ko rancak kito pakai, ko indak kito anjak ka nan batua. Pandapek ambo Muhammad ko rancak kito bunuah aja. Kito habiskan dan kito binasokan. Kito penggal kapalonyo, kito cancang tubuahnyo, kapalonyo nanti kito gewang di Ka'bah. Nan kato Abu Jahil, baa di kito tu, sasuai. Sabalai-balai mah mangatokan sasuai ka mambunuah Nabi Muhammad. Putuih sidang mah di tokok meja di Abu Jahil. Sidang putus bahwasanya hasil rapat pada malam ini, yaitunya kita akan membunuh Muhammad, hidup ataupun mati, kapalonyo kito potong. Dek karano sapakaik, dirangkuak ari mak pindo ko Nabi Muhammad ko ka ditangkok. Dicari langkah di Abu Jahil mak dijangka tangannyo. Mancari langkah ko ari nan elok. Pandapek ambo nan kato Abu Jahil, Muhammad ko kito tangkok ari nan rancak katiko nan elok, yaitunyo tanggal 27 Rajab, arinyo ari Akaik. Dari pagi sampai malam, awak cari Muhammad. Awak intai di ma ingkoknyo, kito cari di ma adonyo. Pokoknyo, nan malam 27 Rajab, paliang tarakhir, nan Muhammad ko lah mati dek kito. Capek jo carito, Pak. Tu makonyo Asma Mireko resminyo 27 Rajab. Indak urang Atan jo nan tahu doh, sadunia pakak. Indak urang Islam jo yang mengenali, urang kafir pun tahu bahwasonyo 27 Rajab adalah Asra dan Mi'raj, kalender dimerahkan ibu-ibu bapak-bapak. Kini lah bara Rajab ko? Lah bara Rajab ko? Labiah. Lah saban kini, bialah mak, bialah terlambat daripado tidak sama sekali. Nan jaleh kito mangaji, diambiak barakaik kaji, Pak, dibaco maujuang Isra Mi'raj beko. Ah, kalau dibaco dari awal, mak, ambo yakin dan picayo, ndak ka talok di amak-amak mandanganyo doh. Pengen amak-amak jo apak-apak mandanga carito Isra Mi'raj ko pun, sajak di awal sampai Nabi pulang bantu sumbayang, caliak sajo di YouTube ambo, mak. Sinan full ado 3 jam, baru ambo upload ka YouTube, yaitunyo ceramah full Isra dan Mi'raj, sajak di awal sampai Nabi pulang bantu sumbayang. Anak kini mungkin ndak bisa kito manamatkan caritonyo doh. Dilanjuik sinek lai, tu kito ambiak je nan boneh-boneh ko. Iyo, iyo, Pak. Iyo sasuai, Pak. Alah panuik atau alun? Lai nampak jo ambo lai? Ciek, duo. Ciek. Ah, lai nampak. Kalau bagalombang nampak dek mamak nyo. Dah. Jadi, nan tanggal 27 Rajab, arinyo ari Akaik, mak, Abu Jahil lah masak saladiang. So, so, so. Alun talok di Muhammad. Ulang masak dia. So, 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 so. Diambiak rambuik, tak. Putuih sakali. Ako lah tajam pisau. Ako lah talok di Muhammad. Tu Abu Jahil, mak. Abu Lahab, ujuang tombak diparunciang. Lari Muhammad beko den paruik jo tombak. Abu Sufyan busur anak panah diparunciang. Ko lari Muhammad den tembak gitu. Abu Sufyan mamak jo apak-apak, tali manali di asiangnyo. Ari Akaik pagi-pagi amak-amak, alun tantu ari ka siang sagalo sanjato tajam. Kapak, ladiang, tombak, busur, anak panah, sagalo sanjato tajam. Nan tanggal 27 Rajab, ari Akaik mak, lah lengkap sadonyo, muaronyo ka batang lihia junjuangan kito. Takato bana buah ni kapia lah. Tapi Allah Maha Malindungi. Walau sanagari urang baniaik mancilakokan junjuangan kito, Allah Maha Malindungi. Ndak baa-baa je junjuangan awak tu, mak. Wallahu fa'alu lima yurid, Allah mambuek sakandak atinyo. Ndak dapek ladak padi, ladak bilah nan babuku. Ndak dapek bakandak ati, kandak Allah juo nan ka laku. Iradatun la fauqa kulli iradah, kehendak Allah di atas segala kehendak. Kalau Allah yang Maha Melindungi, walau sanagari urang ka mancilakoan, sahalai rambuik indak ado nan putuih, samiang kulik indak ado nan cabiak, karano Allah yang melindungi Nabi Muhammad. Cuman, lah pukua 9 ari, Pak. Ari Akaik tu, 27 Rajab, sakiro pukua 9 ukuran kini, namonyo Nabi Muhammad ko urang, nyo samo jo awak, nyo makan, nyo minum, nyo lalok, punyo istri, punyo anak, punyo harapan, cita-cita, ado sedih, ado bahagia. Ah, namonyo manusia, mak, pukua 9, di ma duduak sinan bamanuang, darah tasirok dalam dado, datak jantuang sabana kancang. Baa lo ka indak, mak, sanagari urang ka mamantai baliau. Dek karano ati sadang galau, parasaan talamak, mak. Takana di Nabi Muhammad ko ati balang jantuang. Sia nan takana di junjuangan kito? Putri baliau yang bernama Siti Fatimah. Turun. Tibo rumah Fatimah di kito pintu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sia tu? Abi, ya Fatimah. Oh, ayanda. Ayo, masuaklah ka rumah. Naiak Nabi ka rumah Fatimah, dipandang dek Fatimah wajah Nabi ko ka suran. Batanyo Fatimah, "Oh, ayanda, iyo, baa mangko sadiah bana wajah ayah, apo nan takana?" "Takana di amak, ayah." "Oh, ndak. Tu baa mangko sadiah, wahai ayanda?" "Antahlah, Fatimah, oi. Sajak pagi cako darah tasirok dalam dado, datak jantuang sabana kancang. Apolah nan ka tajadi ko nak kanduang?" Baa lo ka indak, Mak, sanagari urang ka mantak jo pisau jo tombak, Mak, tantu raso lah timbul dek Rasulullah. Ari kaduo, Nabi Muhammad maninggalkan rumah Fatimah, inyo barangkat ka rumah Umi Ani. Tibo rumah Umi Ani, Mak, diketok pintu dek Nabi. Tong, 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 tong. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Eh, lah malam, Mak. Lah malam 27 Rajab, Mak." "Sia tu?" "Ambo Muhammad, wahai Umi." "Oh, Muhammad. Kama jo, manalah angkau lai nan kanduang, ari lah malam. Tahu dak angkau, wahai Muhammad, urang kafir berkeliaran kini, ladiang tombak busur anak panah di tangannyo, angkau ka ditangkoknyo, wahai Muhammad, angkau ka dibunuahnyo. Jan malalayua lai nan kanduang, oi. Seandai dapek angkau urang kafir kini, wahai Muhammad, angkau mati, sainggo ko Islamnyo, ndak jadi Islam ko tasebar ka mano-mano doh. Mambana Umi, wahai Muhammad, jan malalayua, naiaklah ka rumah." Nabi Muhammad patuah lah. Tibo di rumah, kato Umi Ani, "Muhammad, yo, malam kini angkau lalok di biliak Umi. Bialah Umi lalok di lua." "Baa mantun, Mi?" "Iyo, kok tibo urang kafir beko, pandailah Umi ka mambela. Jadi, Umi doa dah." Jadi, malam 27 Rajab, Mak, Nabi Muhammad lalok dalam biliak Umi Ani. Urang kafir baratuih, Mak, mangapuang rumah Umi Ani malam 27 Rajab. Tapi, Amak-amak jo Apak-apak, walaupun urang kafir ko tantu inyo Nabi Muhammad ko lalok di ateh rumah Umi Ani, tapi indak ado surang alah yang talok manukak pintu rumah Umi Ani. Baa mangko ndak talok dek urang kafir, Mak? Nabi Muhammad mambaco doa sapatah takalonyo ka takalok. Masuak ka dalam biliak, di sinan Nabi Muhammad ko, ibu apak, mangana-ngana untuang, mamulang-mulangan puruak kapado asa dikana diri nan sabana diri. Mangkonyo Nabi Muhammad ko nyo baco doa sapatah takalonyo ka lalok. A doa yang dibaco dek Nabi, Mak, malam 27 Rajab, inyo lalok di rumah Umi Ani, sadang dikampuang urang kafir di lua baratuih banyaknyo. A doanyo. Bismillahirrahmanirrahim. Ruh alam bertubuah, langkokkan nyawo dirikan tubuah. Samaso Adam ditapo Jibrail, rumah Basir sigiran kaco, tapi Muhammad bamain-main. Lalok aku mangadap kiblat, tidur aku dalam tirai kulambu Rasulullah. Barakat kalimah la ilaha illallah. Mato dipiciangan, tangan dilipek ateh dado. Takalok Nabi, Mamak jo Apak. Nyenyak lalok. Dek karano doa ko lah, urang kafir nan banyak ko, Mak, ndak talok ka mambukak pintu rumah Umi Ani lah. Antah baa ko lah basiantian urang kafir ko. Nan kato prajurit ka Bujayir, "Pak Bujayir, yo. Apak nan tuo, apak nan bagak, apak bukak pintu lah." Gantian aja deh. Iko den tungkak pintu, Muhammad ni pintu ditapiak deh. Ah, kan ni suara kali dutuang ni lo. Ah, Abu Qatadah lah. Sedangkan Pak Bujayir yo nan bagak ni nan talok, pokoknyo nan bok. Akhirnyo, Mak, urang kafir ko tu dak batundonyo malam tu nyo. Akhirnyo baalai, samo mananti pilo Nabi Muhammad kalua dari rumah. Ado surang alah tu yang talok. Apo kalabiahan Nabi Muhammad ko, Pak, Bu? Doa nan dibaconyo, urang mangaregak di baliak bukik, mambulalang di nan kalam, dan banyak. Kan urang ini, ko mangaregak di baliak bukik, mambulalak, mamulancik di nan kalam. Di kunalian si batua di nan kalam. Digaregaknyo urang kafir di baliak bukik. Ha, tu lah. Ha, tu lah ibu bapak-bapak, doa nan santiang dibaco dek Nabi. Iyo, Bu. Ah, takalok Nabi. Dalam Nabi Muhammad takalok gadang, turun perintah dari Allah kepada Jibril. "Ya Jibril, ya. Sekarang Anda turun ke permukaan bumi. Ada apa, ya Allah?" "Hari ini Muhammad hambaku berduka, jiwanyo merana, batinnyo tersiksa. Inyo sudah kematian istri, tambah kematian paman, tambah dikaja-kaja urang kafir. Wahai Jibril, tamui Muhammad, hibur hati hatinyo, gembirakan jiwanyo, sanangan hatinyo. Bawo Muhammad tu raun kaliliang-kaliliang malam kini. Bawo Muhammad tu singgah ka sarugo. Bawo Muhammad tu mampir ka narako. Terakhir, wahai Jibril, tolong bawo Muhammad itu manamui ambo. Ako hebatnyo Isra Mi'raj ko, Pak. Kok sadiah Nabi Muhammad, langsung Allah yang menghibur. Kok kito sadiah, sia nan ka mahibur, Pak, Bu? Sadiah sia lah ka mahibur, tangih sia lah ka mambujuak. Ka Nabi Muhammad, Allah sabananyo sayang ka inyo mah. Ah, dihiburlah. Jadi, nan Isra Mi'raj ko nan sabananyo adalah menghibur Nabi Muhammad, hatinyo sadang galau, jiwanyo tersiksa, batinnyo merana, kematian istri, kematian paman, dalam kegalauan itulah nyo dipanggia dek Allah untuak manyapuik sumbayang limo kali sahari samalam. Iyo, Pak. Katubangan Nabi Muhammad jo Bapak payahnyo pai Isra Mi'raj. Angoknyo tantangnyo, Pak, Bu, pai manyapuik sumbayang. Ah, cuma awak sumbayang tu balai-balai juo. Takah tu kalau dipikia-pikia dalam ati, dipikia lalu di manuangan. Maningadah kito ka langik, manakuak kito ka bumi, manimbang sahari patuik, nan jauah nampak asok, nan dakek tampak api. Ndak talok dek awak sabananyo maningga sumbayang ko doh, karano takah tu Nabi mamparjuangkan sumbayang ko, Mamak jo Bapak. Nyo dikaja kapia angkoknyo, ado di bawah manggaknyo. Dek ulama paturuikan dunia ko mah ndak talaki awak sumbayang doh. Iyo, Bu? Iyo, Bu? Sumbayang ko pokok gali, Mamak. Bara banyak amalan awak sumbayang, oh, sampu awak basadakah tiok malam, mandanga pangajian tiok malam, baco Quran, amuah satu halaman ge samalam dek awak, tapi sumbayang kito ndak beres, tidak ado artinyo amal ibadat nan lain, kalau sumbayang ko ndak sampurno. Mangkonyo sumbayang ko, Mak, pokok gali ko. Sakali sumbayang tingga, Mak, ambo caliak dalam kitab, 100 taun lamonyo kito dipanggang dalam narako. Tu ciek sumbayang tu, Mak. Alah, pakali sumbayang awak tingga. Dah teto lai. Sakali sumbayang, basapu ciek sumbayang ko, Mak, doso awak maningganyo, 100 taun lamonyo disapu. Kalau duo kali, 200 taun, tigo kali, 300 taun. Etonglah surang-surang, Mak, bara sumbayang alah kito tinggaan. Mangkonyo sumbayang ko buliah diqadha. Ah, urang kini ndak buliah nyo lah. Mangqadha ko ndak buliah doh. Sabab Nabi Muhammad ndak pernah mangqadha doh. Ah, kecek Nabi Muhammad ndak pernah mangqadha, batua. Nabi Muhammad tu mangkonyo ndak pernah mangqadha, Mak. Baa mangko Nabi tu ndak pernah mangqadha solat? Batanyo ambo ka Mamak ciek, baa mangko Nabi Muhammad tu ndak pernah nyo qadha sumbayangnyo? Karano sumbayangnyo ndak pernah tingga. Apo ka diqadha? Awak sumbayang tingga namonyo. Duhua sato, asa ndak sato lai. Magrib lai sajan nyo mintuo. Isya nyuik, subuah takalo gadang, sainggo dibilang, Mak, banyak bana sumbayang kito tingga. Ah, mangkonyo, jan sampai tingga sumbayang awak, sakali sumbayang tingga, 100 taun lamonyo awak dipanggang dalam narako, Mak. Iyo, Mak. Itu maso akhirat tu, masa akhirat jo dunia ko jauah salisiahnyo, Mak. Bara salisiahnyo waktu dunia dengan akhirat? Surat Sajadah tu. Bismillahirrahmanirrahim. Yudabbirul amra minas sama'i ilal ardi tsumma ya'ruju ilaihi fi yaumin kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'uddun. Yang artinya, kata Allah, satu hari di akhirat, 1000 tahun lamanya hidup di atas dunia. Bayangkanlah, sahari di akhirat, Mak, 1000 tahun awak hidup di atas dunia, Mak. Itulah perbedaan waktu dunia dengan akhirat. Mangkonyo akhirat tu, walal akhiratu khairu wa abqa. Sesungguhnya akhirat itu lebih baik, lebih kekal, lebih abadi. Ka sinan tujuan iduik awak nan sabananyo. Di sinan kito mangabiskan sagalo waktu. Panjang nan indak ado ka ujuangnyo, lamo indak ado manyangkonyo katiko doh. Yang mamegang peranan di akhirat bukanlah uang, bukanlah pangkat, tapi amal ibadah nan kito karajoan di dunia awak. Kalau banyak amal awak, sanang bisuak di akhirat. Tapi nampak ko indak, mak, aia mato jatuah padarai, sasa indak paguno lai. Manasa awak di akhirat bisuak, tapi sasa indak paguno lai. Wahai sahabat, andai dan tolan, sesal dahulu jadi pendapatan, sesal kudian hanya tangisan, masa di dunia kurang amalan. Di dunia amalan saik-saik sampai, ibadah umpang baduo, timbangan barek ka kida. Banyak doso daripado pahalo, banyak buruak pado nan elok. Bisuak di kampuang akhirat kito manyasa, sasa nan indak paguno lai. Baa mangko takah tu, karano nasi lah jadi bubua, nan tapuang lah jadi pinyaram, tak mungkin tarapuang batu di lauik, ndak mungkin aia babaliak mudiak. Mangkonyo, sabalun bisuak awak manyasa, elok kini kito bakiro-kiro. Sasampik-sampik balai, anak rajo lalukan juo. Bara bana sibuknyo amak-amak jo apak-apak mauri dunia, mancari pungguang ka balampok, tapak nan ka baleh, anak bini nan ka makan. Limo kali sahari samalam jan sampai tertinggal. Kalau tingga ado amak-amak jo apak-apak, di dalam pamandangan Isra dan Mi'raj, Nabi Muhammad tadayuak di udaro, amak-amak jo apak-apak, antaro Baitullahim di Palestina. Nabi Muhammad mancaliak pamandangan yang sangat menyedihkan hati Nabi, yang mambuek hati Nabi terluka, membuat Nabi Muhammad menangis, yaitu di sekelompok manusia, nyo ambiak palakak basi, amak-amak jo apak-apak, nyo lakak kapalonyo. Tus. Patah kapalonyo. Taserak bana mancucui darah. Tus. Samakin patah kapalo, samakin taserak bana mancucua darahnyo. Marauah mamakiak manansaki, tapi nyo lakak taruih mah. Di siko Nabi Muhammad sangaik sadiah mamandangi, batanyo Nabi ka Jibril, "Ya Jibril, iyo, sia ko, Jibril, ibo bana ambo mancaliak, lah pacah kapalonyo, lah taserak bana mancucur darah, nyo lakak juo, lah cayia kapalo balakak juo jo palakak basi, sia ko, Jibril?" Nan kato malaikat Jibril, "Umaik angkau mah Muhammad." "Umaik ambo nan baa tu, Jibril, ibo bana ambo mancaliak. Umaik angkau nan barek kapalo rukuak tagak, sumbayang sangaik pamalai, dek ulah manakiak gatah maojek tangah balai, duduak di kantua main pena, ndak talakik sumbayang doh. Ah, manyasa rasonyo, nyo lakak kapalonyo jo palakak basi." Akolah amak-amak jo apak-apak, urang nan barek kapalonyo untuak sujud manyambah Allah, rukuak tagak manyambah Allah, bisuak di akhirat dilakak kapalo jo palakak basi, pacah, taserak bana, mancucur darah, batutua taruih amak-amak jo apak-apak. Ako azab urang nan sumbayang. Iyolah. Ba, lai duo kito nan sumbayang. Sumbayang ko ado lah. Nan gaek-gaek ko tingga sumbayang ka? Ah, tu urang gaek nan tayuntuang namo. Lah gali lah ka mati sumbayang tingga yo. Iyo, Mak. Bangi mamak ka ambo. Bangi lah, dapat duit ambo dah. Sudah salamo kabuik dari pulang. Bisuak ambo nak baliak, baliak di rumah. Iyo dah? Iyo. Di sumbayang ko tolonglah kito jago, Mak. Ndak ado aratinyo. Nan lain main baliak awak tu. Oh, mambangun musajik ka sarapan banyaknyo. Dibangun sekolah, digadaan anak yatim, dibantu pasantren. Sumbayang awak ndak salasai, Mak. Ndak diterimo dek Allah tu. Baa mangko takah tu Nabi Muhammad latiah pai manyapu sumbayang ko, Mak. Nan kini kito abaikan, kito lalaikan sumbayang. Yo, sebatang pohon daunnya rindang, lebat buah serta bunganya, walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang, apo gunonyo? Katigo Syamsiriah manangih mayat di pintu kubur, manyesal diri tidak sumbayang. Daun kemumu di tepi parik, jatuah malayang lah sidaronyo. Walau ademu satinggi langik, kalau tak sumbayang apo gunonyo? Elok-elok mambalah talang, talang jan sampai patah duo. Elok-elok tagak iyo sumbayang, jan sampai jatuah ka dalam narako. Dek lah sumbayang mangko jatuah ka narako mah. Sumbayang nan baa? Sumbayang yang lalai. Lalai waktunyo, lalai rukun jo saraiknyo. Awak ndak baraja, ndak mangaji urang sumbayang, awak sumbayang. Baa nan sumbayang nan sabananyo mah, amak jo apak-apak? Mangkonyo dalam pangajian tuo, urang tarekat Syatariah, pangajiannyo ado mah, ado pun nan wajib diketahui bagi urang sumbayang, salapan parakaro. Seandainyo kito-kito nan sumbayang awak, ndak jaleh dek awak nan salapan tu, mako sumbayang kito ndak ado artinyo, ibu apak. Sacaro pandangan urang tasawuf, sacaro pandangan urang tarekat, ibu-ibu apak-apak. Mano nan salapan? Nan partamo, mangetahui zat sumbayang. Yang kaduo, mangetahui sifat sumbayang. Yang katigo, mangetahui hakikat sumbayang. Nan kaampek, mangetahui buah sumbayang. Nan kalimo, mangetahui siapa yang manyembah. Nan kaanam, mangetahui siapa yang disembah. Nan katujuah, mangetahui apa yang dipersembahkan. Nan kasalapan, mangetahui tampek manyambah. Iko paralu kito kaji ko, Mamak. Bagi apak-apak ambo, amak ambo yang pernah mangaji jo almarhum Abuya Anustan Marajo Padang Magek, beliau adalah mambuka kajian tasawuf, mancari Allah jo Allah, mancari Allah karano Allah. Kalau mancari Allah jo Allah, mancari Allah karano Allah, maka Allah akan kito temui, Mamak jo Apak-apak. Dima Allah tu nan sabananyo? Apokoh Allah tu di aras kursi bamanuanyo? Apokoh Allah di puncak Gunuang Marapi bamanuanyo? Kalau di aras kursi Allah tu bamanuang, Mamak jo Apak-apak, di puncak Gunuang Marapi bamanuangnyo Allah tu, minta tolong awak di siko, Mak, ndak talakik tu alah manolong awak. Oh. Oh. Kalau di aras kursi Allah tu duduak bamanuang, minta tolong awak ka inyo, Mak, ndak talakik Allah tu manolong awak tu. Jauah. Tapi dima Allah tu, Mamak jo Apak-apak? Jagalah Allah dalam dirimu, peliharalah Allah dalam dirimu. Makonyo pantun kali urang tasawuf, elok, bukan marabah makan padi, antah ko marabah makan buah sikaduduak. Bukan di Makkah Muhammad mati, antah ko kini sadang duduak. Urang balalu gilo babiduak, urang sumani gilo basampan. Lah gilo sagalo mukaluak, Tuhan di diri nan batanyoan. Dima Allah tu, Mamak jo Apak-apak? Ako nan paralu kito kaji, Mamak jo Apak-apak. Iyo ndak? Iyo, Bu? Yang partamo, mangatahui zat sumbayang, yaitu tubuah nan batin. Jadi, nan zat dari persoalan ko adalah tubuah nan batin, mah. Di baliak tubuah nan kasa, ado tubuah nan batin. "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu." Sia urang yang mangana dirinyo, mako takana dek Tuhannyo. "Wa man arafa rabbahu faqad halaka nafsahu." Siapa orang yang mengenal Tuhannyo, mako leburlah dirinyo. Indak ado nan awak lai, Mamak jo Apak-apak. La maujud illallah, tidak ada terkecuali Allah. Apo caronyo, Mamak jo Apak-apak? Rohana jo rohani duduak baduo di tapi labuah. Kalau nak tantu kaji nan sabana kaji, mako jalanglah guru basungguah-sungguah. Cari di ma adonyo, intai di ma lenggoknyo, supayo kito nak basuo bijo nan kawi, ibaraik pati santan nan pakai bana ka dicari, Mamak jo Apak-apak. Iyo, iyo, Mak. Sudah tu nan kaduo, mangatahui sifat sumbayang, yaitunyo rukun 13. Nan katigo, mangatahui hakikat sumbayang, yaitunyo manyambah Allah. Nan kaampek manyatai buah sumbayang, yaitunyo mambiasokan manghadok ka kampuang akhirat. Ah, bukti sumbayang kito lah babuah, Pak. Yaitunyo lah takana kampuang akhirat dek awak. Tabayang di baliak papan nan salai baa barisuak di kampuang akhirat. Api narako yang begitu panas, nasib di padang mahsyar, tabayang dek awak sadonyo kampuang akhirat, Pak. Itu patanda solat kito lah babuah. Tapi pangana karuya arinyo. Akhirat ka tabayang ameh, ruwa-ruwa galang ameh, nan kakadang baa oto nan ka tabali, baa rumah ka batingkek tigo. Ndak takana akhirat dek awak, barati sumbayang awak alun babuah. Yo, yang kalimo mangatahui nan manyembah, yaitunyo si ujub am, aratinyo ujub am itu sifat Allah nan tujuah, hayat, ilmu, kudrat, iradat, samak, basar, kalam. Yang manyembah zat adalah sifatnyo sandiri, mama jo papa. Katiko kito sumbayang, dalam i'tikad dan makrifat, yang manyembah Allah tu adalah sifat Allah itu sandiri. Ndak awak nan manyembah Allah tu, Bang, tapi sifat Allah yang tajadi kapado Muhammad, nan Muhammad tajadi kapado tubuah nan kasa, nan kasa, nan aluih, tubuah nan aluih, Muhammad namonyo, nyawa namonyo, tampek malatakan sifat Allah nan tujuah, hayat, ilmu, kudrat, iradat, samak, basar, kalam. Dan ikolah ibu bapak yang manyembah zat. Yang manyembah adalah si ujub am, yang disembah adalah si ujub muhad, yaitunyo zat Allah yang laisa kamitslihi syai'un. Nan kaanam mangatahui nan diparsambahkan, yaitunyo a'yan kharijiyah dijadikan a'yan syarifah, aratinyo nan kasa dijadikan nan aluih. Nan kasalapan mangatahui tampek manyambah, yaitunyo di Daratul Baidah. Aratinyo Daratul Baidah itu cahayo yang aniang daripado nan aniang, langik caraniah sangaik caraniah, yang elang gumilang sajak di apu kaki sampai ka ubun-ubun. Tarangnyo lalu ka langik nan katujuah, taruih ka tiang aras, yang elang gumilang cahayonyo. Itulah ruponyo tubuah kito yang diliputi oleh sifat Allah. Awak juo panajih jo mama jo bapa. A namonyo sumbayang kito supayo dak baisi. Ah, kalau lah takato mah, takuik awak maningga sumbayang lai. Pina baa jo sumbayang tingga lai, ako lah gawat. Awak yo. Iyo, Mak. Lalai yo masuak narako, Mak, kok kunun tingga. Wailul likulli humazatil lumazah. Narako wail bagi urang yang maupik manjalano. Wailul lil musallin. Narako wail bagi urang yang malalaikan solat. Baa nan lalai di siko ko? Lalai rukunnyo, lalai saraiknyo, lalai waktunyo. Baa nan lalai waktu, Mak? Luhua masuak 12:30, pukua 2, 2:30 mako sumbayang. Asa masuak 3:30, Mak, 5:30 baru ka sumbayang. Lalai waktu namonyo. Lalai rukun saraiknyo, dak samparono rukun tagak awak. Tergesa-gesa sumbayang awak. Sakadar mambayia utang ka Allah sajonyo. Ah, saminik, 3 minik, paling lamo putuih sumbayang duo, Mak. Ako lalai dalam palaksanaan solat namonyo, Mak. Iyo dak? Ah, kalau tingga, ako lah kapia ko. "Man taraka sholat muta'ammidan faqad kafara jihara." Al-Quran. Siapa orang yang meninggalkan sholat secara sengaja, mako kapialah ketika itu, wajib diulang sadai baliau mama jo bapa. Ba, kalian tadi. Ha? Barukun basaraik. Iyo dak? Bara rukun sumbayang? Mari boleh. Baramulo rukun sumbayang itu, yaitu 13 parakaro. Mano-mano nan 13, nan partamo niat, nan kaduo tagak badiri batua, nan katigo takbiratul ihram, nan kaampek mambaco Al-Fatihah, nan kalimo rukuk, nan kaanam i'tidal, nan katujuah sujud, nan kasalapan duduak antaro duo sujud, nan kasambilan duduak yang kamudian, nan ka-10 tasawik, nan ka-11 salawat ateh Nabi ka-12, salam nan paratamo ka-13 taratik, aratinyo mantartibkan sagalo Sumbayang lah mamak tu. Tu makonyo tak buliah tangah kaja sumbayang tu. Batanang-tanang. Syariatnyo dibarasiahan. Baru kito barangkek ka hakikat. As-syariatu bila hakikatu, nan kecek Nabi. Syariat ko ndak ado pakai hakikat, matilah. Bu. Oh. As-syariatu bila hakikatu, matilah. Syariat ko ndak ado pakai hakikat, ampo. Hakikatu bila syariatu, batilah. Kabaliaknyo, hakikat sajo nyo, Pak, syariat ndak pernah dikarajoan. Batal. Ibaraik batang kayu tabongka jo urek-ureknyo. Banyak syariat iyo kito karajoan. Baru kito barangkek ka hakikat. Hakikat jenis syariat ndak ado. Ditulak mata, ditulak lah. Ini ka ma dulu, Pak? Pi kampuang ko. Kampuang sambuah peserta. Sumbayang ko ndak ado pakai syariat lah. Tibo luhua manuang. Sudah, ya. Tibo asa belo manuang. Sudah, ya. Magrib tibo belo manuang mah. Jo Jumaik-Jumaik bamanuang lo. Cuma ko lah gurunyo mama jo papa, Nabi Muhammad sajo wakil presiden mak ndak ado tandingan. Ibadahnyo, hatinyo, imannyo, tauhidnyo, makrifatnyo, kebersihan jiwanyo, sumbayangnyo tetap pakai rukun dan syarat, barukuak batagaan. Lah sakik-sakik baliau mama jo papa lah tergeletak di tempat tidur. Wakatu surang datang ibu bapak diinjek di sahabat nan barampik Nabi Muhammad ka musajik untuk malakukan solat berjamaah, mak. Nabi Muhammad sia ka tandingnyo, ndak ado tandingan baliau doh, mak. Jangankan kito manusia biaso, ko buya lawak di kecek awak, ko tuanku lawak di kecek awak. Sedangkan Nabi sajo, mak, ndak ado tandingannyo Nabi Muhammad ko. Ndak ado nabi nan lain nan talok manandingi Nabi Muhammad ko, mama jo papa, lai basyariatnyo dalam beribadah. Ya, Mak? Weh, indak mantu lah santiang lah pado Nabi Muhammad. Pina urang siko lah mampu ambo, Mak. Oh, macam mampu ambo ni, Mak. Siko tu nantu lah ambo. Oh, sakali ko lagi, mari leh ambo. Ambo macam urang kampuang ambo, di Padang Manggih dulu banyak ado jo peserta tu, Mak. Jo buya ambo, ambo dulu tu ibu bapak tu satu memperjuangkan. Kenapa? Kito hanyo berpedoman kapado Nabi, "Solatlah kamu seperti aku solat," dikecek Nabi. Baa Nabi sumbayang takah tuluak macam tu. Baru barukuak batagaan, barukun basarai, ibu bapak, ko dapek bajamaah kasadoalahnyo. Cubo baa, nan ka manyalamaik kito, ibu bapak, lah amal ibadahnyo, Mak. Kok lai kito baramal ibadah di dunia ko, insya Allah, tu manyalamaik awak bisuak di kampuang akhirat, Mak. Iyo. Iyo, Mak. Kok ado sumbayang tingga, Mak, wajib diqada. Udah, jangan lah kita kini, mangkada ko ndak ado lo. Bang kaji, eh. Nabi Muhammad mangkada lo. Lai udah kecek awak. Akhirnyo, ai, sumbayang tingga. Ndak baqada. Sumbayang nan wajib diqada tu bara banyaknyo. Nan partamo, disangajo maninggaan. Yang kaduo, tidak basangajo maninggaan. Nan katigo, talupo. Nan kaampek, takalok. Wajib diqada awak. Nan partamo, sangajo ninggaan. Ah, contohnyo, awak siap manggaleh di balai, manabeh-nabeh parak, manjadi padi di sawah, urang bang. Allahu Akbar, Allah. Luluh, merasa sakit seluruh tubuh. Ikolah tingga sumbayang asar, karena enggan ataupun engkar, panasnya kubur rasa membakar, tiada lagi tempat berkisar. Ndak ado tampek bakisa, Mak. Awak tinggaan sumbayang asa, Mak, tapanggang dalam kubua, Mak, ndak ado tampek bakisa lai. Gadang sagadang badan, liba sagadang tubuah, indak balabiah, indak bakurang, di sinan kito lalok samantaro. Jiko lah tingga sumbayang magrib, di dalam kubur tanah manjepik, mayat manangih manjerit-jerit, samakin lama bertambah sakit. Makin lamo makin sakik, makin lamo makin sakik. Iyo, Mak. Jiko lah tingga sumbayang Isya, karano mangikuik nafsu dan hawa, sagalo nikmat yang diterima akan ditanya lalu disiksa. Kok Isya nan tingga, Mak, sagalo nikmat yang kito pakai ditanyo itu adalah salah manggunakan rahmat dan nikmat Allah, awak diazab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bayangkan lai. Jiko lah tingga sumbayang subuh, karano mangikuik, karano tak mau mangikuik suruah, di dalam kubur ancurlah luluah, marasa sakik saluruah tubuah. Jiko lah tingga kalimo-limonyo, murkanyo Allah datang sakiro, diam di bumi Allah tak redo, carilah Tuhan salain Dio. Kalau lah kalimonyo tingga, Mamak jo Bapak, nan kecek tu nah lah kalua di bumi den, cari Tuhan salain aden. Jan batuhan jo ka aden lai, ndak paralu ang batuhan ka aden doh. Kalau lah limo kali sumbayang ko tingga, kalimonyo tingga dek awak. Bara lah ka barinyo pangurus sumbayang ko, Mak? Iyo, Mak. Di zaman Nabi Musa alaihissalam. Bu, carito sini. Di zaman Nabi Musa alaihissalam, bahwasonyo nan maningga sumbayang ko labiah gadang dosonyo pado bazina baulang kali. Terjadi, Pak, di zaman Nabi Musa.